Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lex. iPad, laptop, plaka cash y esey no ta tur cos, un auto Nissan Kicks nobo nobo! Bo ta riba diesocho aña? Cumpra bo number pa bo tambe ta den! Hahay! Ami ta den! Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. Bonochi bonochi bon bini na otro narashon ku ta sona den bo kurason. Vos di Boneiru ta ei un bia mas awenochi huntu ku bo pa presenta bo futbòl futbòl futbòl. Kampeonato di FFB ta kontinuá awe no i e siguiente ekiponan ku lo bai topa otro. Awenochi ta topa ekipo di SV Uruguay ta topa ekipo di SV ATC di Tera Kòrá versus Antriol. Nos ta bisa mesora nos ta pasa pa e alineashonnan di kada ekipo. Pa e ekipo di Uruguay lo kuminsá ku e siguiente aleshon awe nochi. Nan ta kuminsá ku awe Kendrick Balochi den gol. Nos ta sigui mesora pa Dyrekson Vlijt. Kapitan ta Luigi Christian, sigui pa Juwendrick Balochi, Raymond Nicolaas, Pedro Dori, Miguel Valenzuela, Jurnet Clara, Esteban Berdugo, Juan Mendoza i Guy van de Vaart. Suplentenan pa awenochi ta Roderick Royer, Mervin Dismay, Roman Enriquez, Grigorio Abrahams, Jurvel Clara, Michaelson Nicolina i Rowensley Findanki. Awenochi e ekipo di Uruguay ta bai dirigí pa Mario Garrido, na asistent coach nan tin pone Ryan Marta i Joseph Colmenares, team manager Emery Marta i masehista Ruben Blanken. Nos ta pasa pa e ekipo di ATC. Awenochi ta kuminsá ku e siguiente alineashon. Den gol nan ta kuminsá ku Erickson Cooks. Nan ta sigui mesora ku nan kapitan ku ta Jolimar Statie, sigui pa Deyon Martijn, Andry Sosa, Khalil Riel, Michel Inga, Obed Martes, Myron Marchena, Bjorn Cecilia, Glorendrick Anthony, Rishandrick Frans. Esei ta e promé djesunnan i komo suplente nan tin awenochi Amir Obispo, Duenel van Zanten, Roderick Martina, Gerswin Supriana i Skalif Ali. Nan ta wòrdu dirigí awenochi pa Jair Coffie, asistent i keeperstrainer ta Peter van Beers, team manager Naruska Boezem i masehista ta Signaldo Rafaela. Esaki ta partido awenochi. Nos ta bisa ku Uruguay ta bini for di un partido kaminda el a gana 2-0 kontra ekipo di Estrellas i ATC ta bini for di un partido kaminda el a empatá 1-1 kontra e ekipo di Young Boys. Nos ta preparando awenochi, ambos ekipo ta pará na nan lugá. Bo ta bisa ATC lo sali hunga bala direkshon di e Cruz den Seru i Uruguay ta sali hunga direkshon di Rincon. Tur kos ta prepará, e rèfrinan prinsipal pa awenochi ta Arthur Josefa, na banda e ta wòrdu asistí pa Amos Melan i Alejandro Wilson i e di kuater rèfri, e fourth official awenochi lo ta Geoffrey Angela. Nos ta yega nochi awe nochi nos ta bay wak ta cuanto gol Toshiba tin den wega Multipost tin den wega. Futbol, futbol, futbol! Un bia hunto ku bosnan Bos di Boneiru, e narashon ku ta sona tendo bo kurason. Un saludo pa mi kompañero Renny. Mi a komprende ku Renny ta un tiki kibrante di salu. Nos ke bisa Renny beterschap. Tur kos bon pa bo Renny. Bo mesa un tiki lamunchi. Por hiba e kurpa basta leu. Nos ta kla, tur kos ta prepará eksaktamente na ora i na tempu awenochi. Pero nos ta mira un, si. Un saludo pa Amos Melan ku ta kanda bin dirigí riba mi aki. Gani sa ki mas robes. Un shot riba Amos aki pa mi. Un saludo pa Amos. Tur e refnan. Amos, one call back. Se ta wardando. Nos ta bai asina aki pa un break comercial mientras tanto nos ta atende cu net. Klopt. Tin un net y golnan ta kibra. Nos ta bai bin bek un rato asina ki un bes aki nos ta bek. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 2022. MCB ta y ke tu bai 60 aña bo ban cu ami Cu bon alianza den finanzas Hunto nos ta y celebra Pa gozo nos t'ey Mi pueblo bo ta rey. Grandi y chikitu semper a konta ku e servisio ku nos a brinda ku hopi amor. MCB 60 ta pa celebra. Na studia, kumpra outo, traha kas ku MCB. MCB 60 ta pa celebra. Nos tin bo konfiansa, sigui konta ku nos. MCB. Ku hopi apresio pa e pueblo boneriano. MCB. Un vishon di generashon pa generashon. MCB. Rumbo pa futuro, huntu progresando. MCB 60 ta pa celebra. kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Y bon nochi, bon nochi, aki e transmision live aki di Antonio Trinidad na Rincon. Bo servidor awe nochi Patrick Mariana. E partido a caba di cuminsa aki ATC Uruguay. Atencion, nos tin cu bisa cu Uruguay un gano we di un wega cu nan a gana su ultimo wega. Dos pa nada contra ekipo di Estrellas y awe nan ta enfrenta ekipo di ATC, muchanan di Tera Cora. Y ATC a bin di un empate contra ekipo di Young Boys. Y asina ta pone cu Uruguay ta number seis riba e tabla di posicion y ATC ta number ocho. Pues awe nochi un di nan mester gana pa sigui crece riba e tabla di posicion. E partido acaba cuminsa y nos ta mira cu Uruguay ya caba ta presionando riba ekipo di ATC. Y nos tin un tiro di esquina na favor di ekipo di Uruguay. Y nos ta mira tras e bala pa Uruguay. Esteban. E bala ta bini aden, cruce y portero. Y pitazo di arbitro Arthur Josepa. Bira un tiro liber na favor di ekipo di ATC. E sake di ATC di Andre Sosa. E bala tonga pa Marchena, bek pa Stasi. Stasi ta perde bala ku Guy van der Vaart. Van der Vaart, e ta dribble. E ta bai na banda robes y e bala ta bira sake di man na fabor di ekipo di Uruguay. Nos ta mira Derrickson Vlijt ke bala. E sake pa Uruguay. Bek pa Vlijt. Vlijt ta saka un bunita. E ta pase pa Van der Vaart. Entre dos y Marchena ke bala pa ATC. Y e bala ta bira un sake di banda na fabor ekipo di ATC. Marchena ke sake riba Rier. E ta perde bala ku Esteban. E bala ta kai pa Vlijt. E ta bai pa Luigi Christian. Luigi Christian ta pasa e bala pero e ta kai den e pierna di ATC di Sicilia. E ta pasa pa Martijn ku no a komprende i e ta pasa e bala te den man di portero Kendrick Balochi. Sake pa Nicolas di Uruguay. E ta bira e tin Martijn riba dje di ATC. E ta perde bala ku Obed Martes i e bala ta bira sake di banda na fabor ekipo di Uruguay. Nicolas ta hasi sake. Uruguay ta bende bala pa Van der Vaart pero ta Stasi esun ku ta antisipá i e ta rechasá e bala ku ta bin sali na liña. I e bala ta bira un sake di banda na fabor ekipo di Uruguay. Nos ta mira Nicolas na karera ta bai hasi sake. E ta bent'é pa Guy van der Vaart. Van der Vaart ta dominá. E ke bira pero e tin Stasi riba dje. E ta bai i e bala ta sali. Ta bira sake di gol na fabor di ekipo di ATC. Nos ta mira Andry Sosa tras e bala pa ekipo di ATC. E ta saka su hungadónan. E ta dal e bala duru dilanti. Ta kai den sirkulo sentral. Bjorn Cecilia no por dominá. E bala ta kai serka Luigi Christian. E ta saka unu. E ta pas'é pa Vlijt. Vlijt na kareda. Vlijt. E bala ta sali. Ta bira un. Sake di banda na fabor ekipo di Uruguay. Vlijt ke sake. Ta kai pa Berdugo i Berdugo ta perde bala den sirkulo sentral ku Rier. Rier tambe ta perde bala ku Berdugo. E ta pase duru dilanti. Jornet na karera pero Cooks ta prome kuné i e tin e bala den su poder. E kiper di ATC Erickson Cooks ta saka su hungadónan i ta perde bala. E bala ta krusa middenlijn. Ta kai pa Raymond Nicolaas. Nicolaas. Nicolas ta pas'é pa Jeanette Clara. Na kareda e tin Andry Sosa. Sosa ta wèg e bala i ta bira sake di banda na fabor ekipo di Uruguay. Uruguay ta presionando. Hungando eksakto kuater minüt, kasi sinku minüt e promé tempu. Clara ta dominá. Clara pa Nicolas. Nicolas ta bòltu. E ta dominá dominio di Stasi. Ta wèg e bala ku kabes. E ta kai den pianan di di Miki. Miki pa Clara e ta pèrdè bala. E ta pas'é pa Rier. Rier ta dale pa Martijn. Atenshon, ATC den plan di atake. Martijn ta dale pa Anthony. E tin Christian riba dje i ta Joey Balochi ta esun ku ta rechasá e bala ta dal den kurpa di Nicolas i ta bira sake di banda pa ATC. I tin tiru liber na fabor ekipo di Uruguay. Un tiru liber. Nos ta mira Balochi tras e bala. Joey Balochi ta pasa e bala, e ta kai den pianan di Juan Mendoza. Mendoza ta e no por dominá. E ta kita e bala bèk. I ta Marchena ta esun ku ta rechasá i ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Uruguay. Un otro sake di banda. Uruguay ke sake. Ta kai pa Mendoza. Mendoza. Den pianan di Marchena di ATC, e ta kap bira i e ta pèrdè bala, pero e bala ta bira sake di banda na fabor di ekipo di ATC. Marchena ke sake. Marchena ta basa e bala, ta kai riba kabes di Miki. Ku ta bira otro sake di banda. Marchena ke sake, Miki ta pasa roba e bala i rechaso ta bin di Andry Sosa pa ATC. Ta kai riba e kabes di Christian. Christian ta pasa e bala pa Berdugo. I e otro rechaso di Sosa ta kai den pia na Nicolas pa Clara. Clara i ta Martes ta pasa roba e bala. Atenshon, ATC e ta pas'e pa Martin di ATC na karera. E tin Nicolas riba dje. E ta kap lora pas'é pa Anthony, e ta bai krusa, e ta pas'é i nan ta derumbá Anthony. Nan ta derumbá Anthony di ekipo di ATC, Anthony na suela. I aki banda tambe nos tin Jornet Clara, ekipo di Uruguay na suela, ta kea di dolor. E un a bula lanta, referee ka sika dje, pero el a bula lanta ke men di no. Y tin un tiro liber na favor equipo di ATC. Equipo di ATC un tiro liber sumamente peligroso. Y nos ta mira e numero 8 Martijn. Dion Martijn tras e bala. Esaki ta un di e hobennan, un tremendo futbolista. Dion Martijn pa ekipo di ATC. Atenshon, barera di kuater homber pa Uruguay. Dion ta bini i e ta dal den hungador di Uruguay ta bira tiru di skina. Tiru di skina na fabor di ekipo di ATC. I nos ta mira Reshendrik Frans. Reshendrik Frans. Sin ku bisa ku e partido ta basta riba nivel ainda. Ambos bandanan ta buta atakenan, pero no yega na gol ainda. Ban wak kiko ATC ta bai hasi. Reshendrik Frans, e ta krusa e bala, e ta bin i rechaso di Luigi Crestian. E tiru ta bin, portero Kendrick Balochi ke bala i de dos intento e ta tene bala den su gobi. E sake pa Dirkson Vlijt, Vlijt pa Juan Mendoza, Uruguay, bek pa Vlijt, Vlijt e ta lora, bek pa Mendoza, na liña nan ta hunga. E bala ta kai seka Miki, bek pa Mendoza. Pa Guy van der Vaart, rechaso di Yulimar Stasi y sake di banda na fabor ekipo di Uruguay. Atenshon, Berdugo ke bala, ta saka un. Mendoza, e ta kap, bira, e ta sali fe Marchena, e ta kai den pianan di Miki. Duru dilanti, pa Van der Vaart, e ta dominá. Atenshon, Uruguay den plan di atake, e por bira peligroso. Juan Mendoza ke bala, e ta saka unu bunita. I rechaso ta bin di Yulimar Stasi pa ekipo di ATC. I e bala ta bira un sake di banda na fabor ekipo di ATC. ATC ke sake. Nos tin un pitaso di arbitro. Tiro liber. Nos tin Miki tras de bala pa ekipo di Uruguay. Tiro liber na fabor ekipo di Uruguay. Tereno di ATC, cruce ta bini den area y rechazo di Andry Sosa. E ta domina, e ta sali, e ta na careda. Clara riba dje y e ta pase pa Anthony. Ta dale pa Martijn na careda ekipo di ATC. Atencion den plan di atake. Martijn na banda robes. E ta lora, pero pitazo di arbitro ta bisa cu tin un tiro liber. Martijn ku Balochi ora hasi un choke ku otro. Pero Balochi ta sali gana y ta pasa e bala pa Nicolas. Nicolas ta pas'é pa Dori. Pedro Dori na karera pa Uruguay. Atenshon, e ta pas'é pa Clara. Clara pa Guy van der Vaart. Guy van der Vaart y ta Sosa t'esun ku ta rechasá y ta bira un sake di banda na fabor ekipo di Uruguay. Y ambos banda nos a mira atakenan pero nada di gol ainda. Mi ta kere gol Toshiba ta na caminda. Nos ta sperando e gol multipost Toshiba. Atencion Nicolas pa Uruguay ke sake. E ta dal un dos stap e ta sakea pa Clara. Bek pa Nicolas. Martijn ta bira riba dje, e cruce ta bini Nicolas y ta Cooks ta keda bek bek manera cangreu pero sake di gol na fabor di ekipo di ATC. Nos ta hungando exacto ora aki. Un minuut y mei di e prome tempo. Cero pa ATC, cero pa Uruguay. Sake ta bin di Andry Sosa. Rechazo di Luigi Christian. E bala den circulo central. Nos tin Miki, ta pase pa Nicolas. Bek pa Vlijt. Atencion, e bala ta cruza e tereno. E ta yega cerca Juan Mendoza. Juan ta lora, e ta bira, e ta pase bek. E ta bin serka Crestian pa Uruguay. Crestian ta kap bira, e ta sali y e ta pas'é bek pa Mendoza na kareda pa Uruguay. Atencion! Ta pas'é pa Crestian y posicion adelantá. Bandera bai altu. Bira tiro liber y Andry Sosa ke sake pa ATC. E ta kai bek den pianan di Verdugo pa Uruguay. Atencion, e ta pas'é pa Clara. Clara na kareda. E ta bai, e ta dominá. E tin Obed Martes riba dje. E ta bai laga Martes. Atencion, e ta dal Martes y tiro liber. Tiro liber na fabor di ekipo di Uruguay. Sumamente peligroso. E ta pafó dje doelgebied grandi na parti derechi di e tereno. Y tras dje bala nos tin Juan Mendoza pa ekipo di Uruguay. Y Erickson Cooks nos ta mira Un homber na tweede paal pa ATC, un barera di dos homber y Juan Mendoza tras e bala. Atencion, e ta lastre! Y rechazo di Michael Linga pa ekipo di ATC. E tiro ta bin di Mickey. Swak, e ta cay den pianan di Dori cu ta perde bala. Back pa ATC, Marchena ta pianan di Bordugu, e bala ta cruza y den man de portero Erickson Cooks. Atencion, Uruguay, Pedro Dori ke bala y refri ta pita. Tiro liber na fabor ekipo di Uruguay. Nos mira Luigi Cristian ke bala. E sake ta bin. Luigi Cristian tras e bala pa ekipo di Uruguay. Esaki ta bin ta dale dilanti. Rechaso di Yulimar Stasi. Direccion vlijt na careda pa Uruguay. E ta bay bek, e ta paseando, e ta pase pa Miki. Den pianan di Juan Mendoza, bek pa Miki, atencion. Rechaso ta bin den pianan di Marchena. E ta saca un bunita. E te bala ketu bay, e no ta pase bala. Awor si ta pase pa Michael Inga. E ta kap bira. E ta keda na liña. Un homber riba dje y nan ta bringando y. Pitazo di arbitro, tiro liber na favor ekipo di Uruguay. Si Miki tras e bala pa Uruguay ta hasi sake duro dilanti. Atencion, Van der Vaart, e no ta mira, Stasi. Nan no a comprende otro y ta rechazo di Andry Sosa pa ekipo di ATC. Ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Uruguay. Nos ta hungando exacto diescinco minuut. Quince, quince di e prome tempo. Nos tin ku bisa ku pa ekipo di Uruguay e homber ku ta sumamente peligroso ta Churnet Clara y pa ekipo di ATC ta Deyon Martijn ta un djamanan clave. Atencion Juan Mendoza. Juan Mendoza, rechaso di Andry Sosa pa ATC, ta kai den pierna di Pedro Dori, no sinti Jon Marten ku ta bin, pero ta kai seka Bordugo, Bordugo ta perde bala ku Reshendrick Frans, ta perde bala bek ku Miki, Miki na kareda, Miki, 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 entre dos, Reshendrick Frans ta gana, atenshon, nos tin Deyon Martijn na kareda, e ta pas'é pa Deyon ku no a komprende hugada. Y mi ta kere cu De Jong a mira cu e tabata den posicion adelanta, e no a tuma e bala. Raymond Nicolas ke saki pa Uruguay pa su portero Kendrick Balochi, e ta domina, back pa Nicolas. Na banda derechi di tereno, Nicolas e ta pas'é den pianan di Jornet. I Obed Martes ta kita, pero Clara ta kita bek. I e ta sak'é, e ta sa, ey! Pitaso! I karchi ta bai kai. Karchi hel pa Reshendrick Frans, su ekipo di ATC. E promé karchi hel di partido. Na di diesshete minuut e prome karchi el a kai pa ekipo di ATC, Reshendrick Frans. E ora aki Uruguay ku e tiro liber, nos tin Nicolas ta pas'é pa Burdugo, bek pa Nicolas i e ta tarda i e ta bira un sake di banda na fabor di ATC. Nos ta mira Obed Martins ke bala, e sake pa ATC, e ta sak'é duro dilanti pa Anthony. Pero ta dos, Luigi Crestian ta rechasá, Miki tambe ta rechasá bek pa Uruguay dilanti. Nos tin Juan Mendoza na kareda, e ta dominá, pero e bala ta bai largu lag'é i e ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di ATC. Marchena ke sake pa ATC. Atenshon, e ta kai den pianan di Inga, ku no por dominá. No, esei ta den pianan di Frans. E bira un tiro liber na fabor ekipo di ATC. Nos ta mira Andry tras e bala. E Andry ta bin, e ta dal e bala duru dilanti, e bala ta bin riba kabes di Balochi. Joey pa Clara, Clara ta bai, Clara tin dos homber riba dje, ta pas'é pa Van der Vaart. Guy, nos tin Bordugo na kareda, Bordugo no por dominá, rechaso ta bin di Stasi, e bala ta bai altu. Domina pa Clara. E ta pas'é pa Van der Vaart na kareda. Atenshon Uruguay den plan di atake i ta Andry Sosa t'esun ku ta rechasá i e bala ta bira tiru di skina. Tiru di skina na fabor di ekipo di Uruguay. Nos ta mira Esteban Verdugo tras dje bala pa ekipo di Uruguay. Uruguay presionando. Esaki ta bin e kruse Juan Mendoza. Y e pitazo ta bin di arbitro. A bin un tiro liber. Nos mira Erickson Cooks tras e bala pa ekipo di ATC. Ta pas'é pa Sosa. No, Sosa ta basa e sake. Andry Sosa, duru dilanti pa ATC. Ta kai riba kabesa di Darixon Vlijt. Inga ke purba dominá. Mendoza pero ta kai den pierna di Marchena. Bèk den pierna di Burdugo. E ta drai bira. E ta pas'é pa Miki. Miki pero ta bin rechaso di Andry Sosa i e bala, e bala ta sali na banda i ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Uruguay. Nos a mira ku e bala ta den banda di Uruguay, Dairekson Vlijt ke sake, duru dilanti i e refri ta pita. Tiru liber na fabor ekipo di Uruguay. E sake ta bin di Uruguay. E portero Erickson Cooks tin e bala pa ekipo di ATC. E ta dribble, e ta perde e bala y Khalil Rir na careda pa ekipo di ATC. Atencion, e ta kop pa bai laga Nicolas. Nicolas ta riba dje. E ta bringa y e ta gana e bala. Nos ta bira Anthony ta cruza pero e bala ta dribble sali sali un saque di banda na fabor equipo di Uruguay. E saque ta bin, Vlei ta rechasa dilanti, ta cay den pinan di Marchena, bek pa Mendoza pa Uruguay. Atencion, Uruguay Den plan di atake, pero e bala ta wòrdu kitá. Anthony. Mendoza ta dal pa Uruguay, duru dilanti i Jornet Clara ta den posishon adelantá. Ta bira un tiru liber na fabor di ekipo di ATC. Si Sosa tras e bala pa ekipo di ATC. E bala dal duro dilanti. Ta buscando Rir, pero ta Joey ta gana pa ekipo di Uruguay. Pero Dori ta promove di domina. Pero nan ta bringando entre dos hungador di ATC. Y ta Anthony ta gana e bala. E ta pase pa Rir. Y tin un pushamento pero e ta cay bek den pienan di ATC. Luigi Christian E ta esun ku ta gana e bala pa ekipo di Uruguay i ta pas'é pa Berdugo i ta sali bunita afer di Michael Inga i nos tin Jornel na kareda. E kiper Erickson Cooks ta pas'é bala pa Obed Martes ta pas'é na liña pa Reshendrick Frans pero e sake di e bala sali na liña ta bira un sake di banda na fabor ekipo di Uruguay. Nos tin Miki ke bala. Miki pa Uruguay ta pas'é pa Nicolas. Nicolas ke avansa. E ta pas'é pa Van der Vaart, bek pa Nicolas, pero e ta perde bala ku Martes. I saka de banda. Saka de banda pa Uruguay, Nicolas ke sake. Duru pa Clara. Clara i tin Stasi riba dje. Clara. E ta lora. E ta sake bunita, lo bai lag'é. Y Michael Inga ta esun cu ta kita e bala y Rejanek Frans tin e bala den su poder. E ta lora pa Gos, e ta perde bala. Bek pa Rejanek Frans via ATC. E ta pasa e bala duro dilanti y nos tin Rir cu ta domina. E ta pasa duro pa De Jong Martijn! Pero Kendrick Balochi ta prome cune. Ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Uruguay. Ta tuma oportunidat awor pa ekipo di ATC. E portero. E balanan pa ekipo di ATC. Rier pa Anthony. Anthony tin Christian riba dje. I e bala ta bai pa e portero Balochi. Ta saké pa Nicolas. E bala ta drewel. Clara ta esun ku ta pidi. I Clara, Clara na kareda. Pero ta haña Miki. Miki ke bala den e sirkulo sentral. Pas'é pa Van der Vaart. Ku ta pusha e hungadó di ATC i ta haña un free kick kontra. I ATC ta bai haña e tiro liber saká pa Andry Sosa. Andry duru dilanti ta kai te seke portero Kendrick Balochi. Balochi pa Balochi. Kendrick pa Joey. Ta dale duru dilanti pa Van der Vaart. I posishon adelantá pa ekipo di Uruguay. I tiro liber na fabor di ekipo di ATC. Andry Sosa tras e bala. E sake ta bin duru dilanti te seke portero Kendrick Balochi. Balochi ke sake duru dilanti. E bala ta kai den pianan di Sosa. Sosa. E tiru ta bin di Verdugo. A bira un sake di gol na fabor di ekipo di ATC. Sero sero e partido. Nos ta hungando eksakto 25 minuut e prome tempu. 0 sero. ATC ke sake, ta kai den pianan di Verdugo pa Uruguay. E ta pas'é pa Van der Vaart. E ta perde bala ku Stasi pero e pitaso ta bin di arbitro indiká ku tin un tiro liber na fabor di ekipo di Uruguay. Y nos conoce un hungador Esteban Verdugo, un hungador cu tremendo tiro, tremendo tiro liber. Y e ta tras e bala pa equipo di Uruguay. Nos tin cuater hungador di ATC den barera. Y Verdugo ta bin ke bala. Atencion, e tiro! Tiro di skina. E bala dal desvia. Den hungador di ATC ta bira tiro di skina na favor di ekipo di Uruguay. Nos a mira Jornet Clara ta tras dje bala. Tiro di skina pa ekipo di Uruguay. I nos a mira tres hungador di Uruguay. E bala ta bini ta dal den kurpa di Juan Mendoza di Uruguay. I Inga ta lora den doelgebied ke bala. E no ta sak'é, e ta bira. E ta pas'é pa rir. Ta bera bala ku e hungador di Uruguay y Uruguay ta haña bala na su fabor. E ta bira un sake di banda na fabor ekipo di Uruguay. Nos ta mira Nicolas ta bai hasi sake. Nicolas duro pa Guy van der Vaart. Rechaso ta bini di Reshendrik Frans. Anthony ta bringando pero ta Pedro Dori ta esun ku ta kita prome. Y ta Dori. Tiro liber na fabor ekipo di Uruguay. Luigi Luigi Cristian ta bai hasi sake pa Uruguay. Atencion. Luigi Cristian ta bini duru y e bala ta lora lora. Y rechazo ta bini di Marchena di ATC. Bon rechaso di Bjorn Cicilia. Anthony na karera pa ATC. E ta pas'é i e ta dal den kurpa di Luigi Crestian i nos tin Direction Vlijt ke bala pa ekipo di Uruguay. Vlijt ta pas'é pa Mendoza ku ta pas'é pa Van der Vaart na karera. Atenshon! I e rechaso ta bin di Andry Sosa pa ekipo di ATC. I ultimamente bala dal den ekipo di Uruguay, e bala ta kai, Inga ta perde bala i nos tin Joey na kareda pa Uruguay, nos tin Clara, Clara ta domina, Clara e tin tereno, e ke avansa e ta bai tira i e ta dal den kurpa di Obed Martes di ATC, e ta bai kai den pianan di Raymond Nicolas ku ta gana e bala, atenshon e ta pas'é pa Pedro Dori, Uruguay den un plan di atake i e tin Rechanek Frans riba dje, rechaso ta bin di Obed Martes di ATC, nos tin Anthony na kareda i Luigi Crestian di Uruguay ta esun ku ta gana e bala promé. I e bala ta bon sali i ta bira un saka di banda pa ATC. Di Jong Martijn ta bin i lir. E bala. Intencion tabata bon. Pero ta bira un saque di gol. Un saque di gol na favor di equipo di Uruguay. Ketu bai 0-0. E Ole Watching Boys no ta hasi wega benochi. Nan ta buta prenshon riba ekipo di Uruguay. Saludo pa Randy Wen Claro. I tambe Siki Caucho. Saque de gol na favor equipo di Uruguay. Nos ta mira Kendrick Balochi ke bala. Nos tin Luigi Christian ku ta bai hasi e sake. Sake bala pa su portero. E portero ta dal e bala dilanti. Ta bin kai den pianan di Juan Mendoza. Rechaso ta bin di Marchena. Ta kai den pianan di Martijn. Pa Reshendrick Frans. E ta pas'é pa Martijn. E ta sali, e ta tira y portero ta bula y ta tapa e bala mand'é tiro di skina na favor ekipo di ATC. ATC ta presionando, e ta buscando e gol di bai ariba, pero ta e keeper di Uruguay, Kendrick Balochi, ta esun cu ta tapa e bala y ta manda e bala tiro di skina. Si Inga ku ke sake i rechaso ta bini di Miki, ta kai riba pianan di Vlijt i Marchena ta bula. Vlijt ta rechasá un bia mas, ta kai riba pianan di Miki ku ta bin un choke entre Eubert Martes i ta Uruguay ta haña tiro liber na fabor. I Berdugo ta dale duru, Clara na kareda. I ta e keeper di ATC, Erickson Cooks, ta gana e bala. Nos ta hungando 31 minuut di e prome tempu. I Erickson Cooks ke sake, ta kai den pianan di vlei di Uruguay. E ta bin bek serka Miki. Miki ta pas'é pa Perodori di Uruguay. E ta pas'é pa Berdugo ku ta pèrdè bala i rechaso ta bin di Yulimar Stasi. I nos tin Reshendrick Frans na kareda pero ta kai den man di Kendrick Balochi di Uruguay. I ta hasi sake pa Vlijt i Vlijt ta gana e bala. E ta pas'é pa Juan Mendoza na kareda. Atenshon e tin Stasi tambe ku ta na kareda pa ATC. Pero ta Juan Mendoza i ta Stasi ta esun ku ta promé kuné. Ta hasi e sake di banda ta bira na fabor di ekipo di Uruguay. E sake ta bin ta kai den pianan di Miki of den pianan di Van der Vaart. I bandera ta bai halto indiká ku tin un posishon delantá. Tiro liber na fabor di ekipo di ATC. Si mira André Sosa ta hasi saki pa ATC. E bala ta bai kai serka di Jon Martijn ku ta kòp verleng pero ta kai serka Christian. Christian e ta pas'é pa Miki. Miki ta pas'é pa Pedro Dori. Ta dale pero ta kai den pianan di Obert Martes. Obert Martes ta pas'é bèk pa Pedro Dori di Uruguay. Uruguay ta den un plan. E ta bin e ta pas'é pa Raymond Nicolas. Y ta Uruguay ta haña e sake di banda na fabor y Raymond Nicolas ke sake ta pase pa Joey. Joey ta kai den pianan di Khalil Rir. Rir pase pa Bjorn Cecilia di pa Reshendrick Frans y rechaso ta bin di Joey y no sin clara na careda pero ta Sosa ta rechasa y ta Obed Martes ta pase pa Inga. Pa Bjorn Cecilia. Ta bek pa Juan Mendoza. Juan Mendoza ta bai cruza y ta clara y Obed Martes ta esun cu ta pasa e bala pa André Sosa. Bek pa Obed Martes. E ta domina. ATC ta bai sali awor. E ta pas'e pero ta cay den pianan di Miki pa Pedro Dori. Dori ta dale pa Juan Mendoza na careda pero e tin Marchena riba dje y ta Erickson Cooks ta esun cu ta gana e bala. Pa Bjorn Cecilia. E ta pas'é, e ta bin kai den pianan di Pedro Dori. Dori, e ta lora, pas'é pa Miki. Bèk pa Dori. Dori, e ta lora, e ta sali, tin Reshendrick Frans riba dje. I e bala ta bai kai serka Direct Van Vliet. Atenshon, Vlijt na karera pa Uruguay. E ta pas'é pa Juan Mendoza. Juan Mendoza den plan di atake. E ta krusa i ta klara, pero ta pasa e bala bai i ta kai den pianan di Reshendrik Frans. I Pedro ta gana e bala. I Michael Inga. Un choke basta fuerte ori entre Pedro Dori i Khalil Rir. Sake di banda na fabor ekipo di ATC. Obed Martes hasi sake pa Michael Inga. Michael Inga ta bira, e tin Van der Vaart riba dje, ku ke roba e bala, pero ta Inga ketu bai. Inga, e tin e bala, ketu bai. E ta sali bunita, Frans a rechasá dilanti. E ta kai den pianan di Christian ku ta rechasá, ta kai serka Nicolas. Nicolas a dominá. E tin Dion Martijn ta esun ku ta gana pa ATC. I Vlei ta esun ku ta pusha bala i ta bira un sake di banda. I ta Uruguay ta haña sake na fabor. Ta kai den pianan di Nicolas. I ta Clara ta esun ku ta saka dos bunita. E ta pasa e bala. Guy van der Vaart na kareda. Stasi ta hasi rechaso. Ta kai serka Inga. Inga ta dominá. E ta pas'é pa Sosa. Sosa ta rechas'é duru dilanti. E ta bai kai te serka Pedro Dori ku ta kabesá. Pero e ta bai kai serka Bjorn Cecilia pa ekipo di ATC. E ta pas'é pa Marchena. Marchena ta pas'é pa Anthony. Anthony ta saka un bunita, pero ta Vlijt. No, Luigi Crestian ta esun ku ta gana e bala pa Uruguay. Vlijt ta na kareda, pero e bala ta sali i ta bira un sake di banda pa Uruguay. Dion Martijn ta esun ku ta hasi e sake na banda. I otro sake di banda na fabor ekipo di Uruguay. Nos ta hungando 36 minuut den prome tempu. Sero Uruguay, sero ATC. Esaki ta bini Marchena di ATC y Martijn no por domina, e ta perde bala cu Vlijt. Vlijt ta pas'é pa Berdugo, Berdugo ta saca uno. E ta pas'é pa Crestian. Crestian ke bala pa Uruguay. E ta dale duru dilanti, un bala largu. Nos tin Guy van der Vaart na kareda, pero ta Sosa ta esun ku ta rechasá. Ta kai den pianan di Mendoza. Mendoza pa Berdugo. E ta bira sali. Bunita. E ta pas'é largu pa Raymond Nicolaas. Raymond ku ta bai dominá. E ta laga e bala bons. I tin Martes riba dje. Pedro Dori i rechaso ta bin di Yulimar Stasi. Yulimar Stasi ta saka e bala na banda. I Raymond Nicolaas pa Uruguay saka di banda. E ta sak'é pa Miki. I ta Obed Martes esun ku ta rechasá e bala. Otro saka di banda pa na fabor di ekipo di Uruguay. E saka ta bin pa Guy van der Vaart. Van der Vaart. E tin Stasi riba dje. E ta pas'é pa Nicolas. I e bala ta sali. Sake di banda na fabor ekipo di ATC. Obed Martes ta hasi sake. E ta kai pa Inga. Inga. E ta pas'é pa Frans. Pero ta Riert esun ku ta purba mola di sali. I bèk pa Frans. Reshendrik Frans. E ta lora sali. Bunita pa ATC. E no ta laga e bala bai. E ta sak'é. E ta dale duru. Anthony na karera. Atenshon! ATC den plan di atake i e bala ta resulta seke portero Hendrik Balochi. E bala ta yega seke Nicolas di Uruguay i ta Anthony ta roba un bia mas. E ta pas'é pa Martijn. E ta saka unu i tiro liber na fabor di ekipo di ATC. Tiro liber. Karchi hel tambe ta kai pa ekipo di Uruguay. E ta parse pa Direction Vlijt. Karchi hel. Na 39 minuut. Karchi hel ta kai pa ekipo di Uruguay. ATC presionando. Nos tin Andri Sosa tras dje bala. Atencion. Sumamente peligroso e tiro liber. Y nos tin Kendrick Balochi. Den e porteria pa Uruguay. Nos ta mira Reshendrick Frans tambe ta kana yega, pero ta Sosa ta esun ku ta bai e tiru den barera di Uruguay. E bala ta bai altu. Sosa ta domina. E ta purba moli sali. E ta saka un. E ku Clara. Nan ta bringando e bala. E ta yega seka Rir. Rir tambe ta bira. Nan ta tumb'é. Pero no tin pitaso. E ta bira saka di banda na fabor di ekipo di ATC. Rir ke sake, duru dilanti, ta kai seka Inga. Inga pa Marchena. Marchena na kareda. E ta pase bala pa Bjorn Cecilia. Bjorn tin dos, e ta pase pa Inga. Na kareda, Bjorn, e tin Juan Mendoza riba dje. E bala ta seka Bjorn. I ta Juan Mendoza ta esun ku ta gana pa Uruguay. I e bala ta wòrdu dal duru dilanti, ta kai riba kabes di Marchena. Pero ta Uruguay ta den plan di atake. E bala ta pasa na liña pero ta Stasi ta esun ku ta rechasá. Ta kai seka Bjorn Cecilia. Bèk seka Juan Mendoza. E bala ta dal duru dilanti pa Jornet Clara ku ta dominá pero ta Martes esun ku ta hinka kabes i ta rechasá e bala. I ta Pedro Dori ta esun ku ta gana pa Uruguay i tin pitaso di arbitro ku ta indiká tiru liber na fabor di ekipo di ATC. E bala ta sali ta kai den pia di Anthony, e ta bai liña pa Reshandrick Frans di ATC. Atenshon, Tera Kòrá ta den plan di atake. E bala ta bai haltu i ta Luigi Crestian ta esun ku ta rechasá. Ta kai den pianan di Dori pa Uruguay. Dori na kareda. Dori ta pas'é pa Clara. Clara tin Martes riba dje. E ta saka Martes i tin pitaso. Pitaso di e arbitro y man ta bay saku y ta bira karchi hel karchi hel pa Jornet Clara di Uruguay. Un karchi hel e hugada ta un poko bruto y e arbitro no ta basila y no ta pordona. Nos tin Esteban tras e bala, ta sak'é pa Joey Balochi. Joey ta dale duru dilanti i rechaso ta bin di Stasi. Stasi ta kai den pianan di Miki. Seka Vlijt di Uruguay, Darexon Vlijt. Miki ta gana e bala, e ta logra sali bunita. E ta pas'é pa Van der Vaart i bandera ta bai altu, ta indiká posishon adelantá. Tiro liber na fabor di ekipo di ATC. Nos tin Sosa tras e bala pa ATC, e bala ta bai largu dilanti riba kabes di Uruguay, Darixon Vlijt i ta saka e bala na banda. Bira un sake di banda na fabor di ekipo di ATC. Nos ta mira Marchena di ATC na karera, e tin e bala, e ta sak'é, e ta dale pa Sicilia. Y e bala ta sali, ta bira un saki di bala na fabor di ekipo di Uruguay. E bala ta kai den pianan di Luigi Crestian pa Uruguay. E ta saka uno, saka dos, e bala ta lora y nos tin Miki ku no por a domina e bala ta sali na banda y Andre Sosa ke sake pa ekipo di ATC y nos tin Martijn. Martijn pa Bjorn Cecilia pa Reshandrick Frans e ta lora sali bunita fe den hungador e ta tira y nos tin Anthony pero e no por domina y tin un rechaso ta bini ekipo di Uruguay cu ta di Miki ta cay den pianan di Ingo pa ATC. Marchena ta pasa e bala pa Miki. Bjorn e no por domina. Luigi Crestian ta pasa roba e bala. Bon anticipa. Nos tin Guy van der Vaart na careda pa Uruguay. E no por domina e bala ta sali sali e ta bira un sake di banda na fabor ekipo di ATC. Andry Sosa ke sake. E ta bai kai serka Dion Martijn ku no por dominá. E ta bai den pianan di Miki. E ta bira, e ta habri wega na otro banda di tereno pa Raymond Nicolaas. E ta bisa Clara sali na kareda, pero ta Guy van der Vaart. El a pusha e bala, e ta lora Marchena na kareda. Marchena ta dominá, Marchena ta defendé i e bala ta den pianan di Marchena i e ta bira un sake di gol na fabor di ekipo di ATC. Nos ta hungando 43 minuut di e prome tempu. E bala ta wòrdu pasá di Sosa pa Martes, Obed Martes di ATC. Nos tin. Dori ku ta gana e bala pa ekipo di Uruguay. Dori pa Nicolas. Nicolas pa Miki, pero e no ta pas'el duru sufisiente. E ta kai den kurpa di Rier. Rier na kareda. Nos tin Dion Martijn i e ta tumba e hungador, pero refri ta pita. E ta haña un tiru liber kontra di Dion Martijn. Of mas bien un offside. E bandera bai alto di e refri, e linesman, e assistant refri. Bek den partido nos tin Anthony di ATC ta rechasa e bala dilanti. E ta kai den man di e portero Kendrick Balochi. E ta dale duro dilanti, e ta kai Van der Vaart den ta domina. Y tiro liber ATC den un plan di atake un bia mas pa Stasi, Stasi, Stasi di ATC ta dale pa Anthony ku no komprende ta kai den pinan di Balochi bek pa Luigi Crestiano awor ta Uruguay ta bai sali e ta dale duro dilanti ta kai seka Obed Martes Obed ku ta bai rechasa e ta yere bala pero e ta kai den pinan di Sosa Sosa e ta sake pa Bjorn Cecilia Bjorn ta pase pa Anthony of Frans Bjorn na karera pero ta bin rechaso di Balochi y e bala ta bin dribble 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 ta demanda portero Erickson Cooks di ATC ta sake pa Sosa kortiku Sosa Sosa ta sake pa Inga Inga na liña pa Marchena Marchena ta pase bek pa Inga Inga ATC den plan di atake e ta kai den pinan di Anthony e bandera ta bai altu ta indica ku Gloriandre Anthony ta den posishon di alantá. Ta bira tiro liber na fabor di ekipo di Uruguay. Sero sero e partido. Nos ta yegando final di e prome tempu. Sero sero. I un tremendo partido den e momentonan aki. Ambos ekipo bunando preshon i te ainda nos no a yega na e gol multipost Toshiba. E tiro liber ta bin y Kendrick Balochi ke sake pa Uruguay. Duro dilanti. E ta kai Juan Mendoza na kareda, pero ta Sosa ta esun ku ta rechasá. Den kurpa di Juan Mendoza, e ta bira sake di banda na fabor di ekipo di ATC. Nos ta mira pitaso! Final di e prome tempu, sero sero. Esun ku bisa ku ta un tremendo partido den e momentonan aki, ambos ekipo presionando. I nan ta hasi nan máksimo esfuerso pa yega na e gol. Nos ta bai ku un korte i djis nos ta bèk. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 2022. MCB ta y ke tu bai 60 aña bo ban cu ami Cu un alianza den finanzas Hunto nos ta y celebra Gozo nos tey, mi pueblo bo ta rey. Grandi y chikitu semper a konta ku e servisio ku nos a brinda ku hopi amor. MCB 60 ta pa celebra. Nada estudia, cumpra auto, traha cas cu MCB. MCB 60 ta pa celebra. Nos tin bo konfiansa, sigui konta ku nos. MCB. Ku hopi apresio pa e pueblo boneriano. MCB. Un vishon di generashon pa generashon. MCB. Rumbo pa futuro. di awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Fundashon Wega di Number Boneiru ta selebrando 30 aña di eksistensia i ta parti bòshi premio! Pa partisipá ta super fásil. Ora bo kumpra sinku dòler òf mas di number, bo ta haña un kupòn. Yen'é, tir'é den buzon i kla ta! Bo ta den telefòn selular, iPad, laptop, plaka kèsh i esei no ta tur kos, un outo Nissan Kicks nobo nobo! Bo ta riba diesocho aña? Kumpra bo number pa bo tambe ta den! Hahaai! Ami ta den! Sicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé, Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Yo carpintero. Esaki ta Joe Café. Ke Caribe. Joe carpintero. Carpintero. Mi di Joe carpintero. Mi di Joe carpintero. Mi di Joe carpintero. Carpintero mi ta mi ta bati martin Bati cabes di e clabo Bati martin riba mesa hues Mi tin cunes cu abogado Wami awor riba e remix ta flow Ami cu Joe sa cos den dos Palu tin style dorna bo cos Dushi na carpinteria tin cos Palu nobo mami stijf stijf Corta straight water pas Ey, tantu centimeter i mei Saki zak, saki zei. Joe carpintero. Carpintero. Mi di Joe carpintero. Mi di Joe carpintero. Mi di Joe carpintero. Di repente oki tur camina Joe carpintero Mi ta bira contesta se awor no sta e fuego Si bo tin problema y bo mester un bon trabou Cay den rabia app Joe now now Mi trabou aki bo no por keda sin paga mi mes No keda sin paga mi pa mi no perde cabes Bati, bati, bati ke batin Bati, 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 bati el e mande machine Joe carpintero Bati ke martin Bati meti clavo Joe ta bati ke martin Tem ta si dolor Ay ma dale ke martin Tras Mi ta waya ke martin. Joe carpintero Carpintero. Mi di Joe carpintero Mi di Joe carpintero Mi di Joe carpintero. Café, qué caliente. Sua! Qué caliente. Mariana no bin bisa mi ku bo n' ta kompañá. Mariana no bin bedei ku bo no ta kasá. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. MCB ta y ke tu bai 60 aña bo ban cu ami Cu un alianza den finanzas Hunto nos ta y celebra Gozo nos tey, mi pueblo bo ta rey. Grandi y chikitu semper a konta ku e servisio ku nos a brinda ku hopi amor. MCB 60 ta pa celebra. Nada estudia, cumpra auto, traha cas cu MCB. MCB 60 ta pa celebra. Nos tin bo konfiansa, sigui konta ku nos. MCB. Ku hopi apresio pa e pueblo boneriano. MCB. Un vishon di generashon pa generashon. MCB. Rumbo pa futuro, huntu progresando. MCB 60 ta pa celebra. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefeter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Fundashon Wega di Number Boneiru ta selebrando 30 aña di eksistensia i ta parti bòshi premio! Pa partisipá ta super fásil. Ora bo kumpra sinku dòler òf mas di number, Bo ta haña un kupòn, yen'é, tir'é den buzon i kla ta! Bo ta den telefòn selular, iPad, laptop, plaka kèsh i esei no ta tur kos, un outo Nissan Kicks nobo nobo! Bo ta riba 18 aña? Kumpra bo number pa bo tambe ta den! Hahaai! Ami ta den! Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria dos. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. MCB ta y ke tu bai 60 aña bo ban cu ami Cu bon alianza den finanzas Hunto nos ta y celebra Pa gozo nos t'ey Mi pueblo bo ta rey. Grandi y chikitu semper a konta ku e servisio ku nos a brinda ku hopi amor. MCB 60 ta pa celebra. Na estudia, cumpra auto, traha cas cu MCB. MCB 60 ta pa celebra. Nos tin bo confiansa, sigui conta cu nos. MCB. Cu hopi aprecio pa e pueblo boneriano. MCB. Un vision di generacion pa generacion. MCB. Rumbo pa futuro, hunto progresando. MCB 60 ta pa celebra. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Y fanaticonan di futbol nos ta bek pa e di dos tempo y ATC Uruguay e partido ta sero sero y nos ta mira cu ya e arbitronan ta riba tereno tur dos equiponan ta ey y nos ta wardando e pitazo di Arthur Josepa y ATC ta basi sake. Pitazo di arbitro y e bala ta lora den tereno di ATC. Na banda Obed Martes pa ATC pa Reshendrick Frans na carera ta dale duro dilanti Dion Martijn no por a domina y ta bira un saque di banda na fabor di ekipo di Uruguay. Y nos ta mira tin cambio den equipo di Uruguay. A baha Juan Mendoza y a subi Jurvel Clara. Y tambe a baha Nos ta mira Fidanque den partido. Uruguay hasi dos cambio. Y atencion, e bala den pianan di di Uruguay. Miki, bala ta cerca Joey, Clara y Jorvan na carrera y Erickson Cooks di ATC ta prome cune y tin e bala y ta haci un saque. E saque ta resulta un tiki peligroso, ta cay den pianan di Brion Cecilia, e ta cay den pianan di Jorvan Clara. Clara e ta kita bala y e ta cruza y Clara no por domina cu ta Jornet Clara y e bala ta sali y ta bira un saque di gol na favor di ekipo di ATC. A baha Guy van der Vaart y a subi na su lugar Ruwensley Fidanque. Uruguay a hasi dos kambio. Sake di gol pa ATC. Sosa ke sake duru dilanti e kai den pianan di Inga ku ta verlenge pa Anthony. Anthony ta verlenge pa Martijn. Martijn e no a pasa e bala duru i ta Fidanke ta esun ku ta rechasá. Sake na di banda na fabor ekipo di ATC. Obed ke sake i De Jong na suela. De Jong Martijn i ta bira un tiro liber na fabor ekipo di ATC. Nos ta mira Reshandek Frans tras e bala. E sake ta bini ta kai den pianan di Rier. E no a komprende i ta tin un pitaso di refri pero Rier no a komprende e loke ke refri a bisa. E sake ta bin. Sosa na kareda. Rechaso ta bin di Fidanke. Den pienan di Martijn. Martijn pa Inga. Bek pa Martijn. Martijn na kareda ta dale ey! Den man de portero Kendrick Balochi. Balochi ta bai perde bala duro dilanti. Nos tin Jornet na kareda. Jornet y e portero Erickson Cooks tin e bala y ta bai bira un sake di gol. Y e portero ta perde bala duro dilanti ta kai serka Fidanke. E bala ta dribble y el a sali ta bira sake di banda na fabor di ekipo di ATC. Khalil Rier ke sake pa Anthony na kareda. Mal sake di ekipo di ATC. Khalil Rier el a sake bala na kareda. Mester para y sake bala. Y awor aki Direction Vlijt ta bay demostra con ta saca e bala pa ekipo di Uruguay. E saca ta bin pa Verdugo, bek pa Vlijt. E no por domina. E ta bira un saca di banda na fabor ekipo di ATC. Bjorn Cecilia, e ta saca pa Inga. E un e ta un un choke ta bin. Refri ta yama. Refri ta yama e hungadó y hungadó no ke bini. Y awor ta bai refri ta saka un karchi hel pa Esteban Verdugo. Y nos ta mira tras e bala bate ese Michael Inga. Michel. E saque ta bin duro dilanti den tereno y cabezazo di Andri Sosa cu di gol. Gol! Gol! Multipost Toshiba! Ora ku Andri Sosa ta kope bala ta resulta riba e lata horizontal. I ta Gloriander Wendelson Anthony ta deposita e bala pa ATC i ta manda ATC un pa nada ariba. Na di 50 minuut di e di dos tempu ATC 1 i Uruguay 0. E bala sali na fabor ekipo di Uruguay. E bala ta bai i Raymond Nicolas. E pase ta bira saque di banda na fabor di ekipo di ATC. Marchena ke sake pa Rier. E ta verleng. Ta kai den pianan di Rier, di ATC. Rier, e ta dribble sali. E ta duna Inga. Bek pa Rier. Rier, e ta lora. E ta sali bunita. E ta pase pa Cecilia, di ATC. Den plan di atake. Cecilia, e ta drecha. Pase pa Inga. Bek. Inga, e ta lora, pas'é pa bèk pa Cecilia. Cecilia na karera pa ekipo di ATC. E ta kap bira, pas'é bunita bèk pa Inga. Pero ta Berdugo ta pasa roba. Berdugo di Uruguay na karera. E ta pas'é pa Miki. Bèk pa Clara. Jonette Clara na karera pa Uruguay. Atenshon, rechaso ta bini di ekipo di ATC. E bala ta lora, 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 sali, bira tiru di skina. No, lo bira un sake di gol na fabor ekipo di ATC. Andri Sosa tras e bala pa ekipo di ATC. E bala ta bin duro dilanti. Atenshon. Direction Vlei di Uruguay ta rechasá. Otro rechaso ta bin di Reyshendrick Frans di ATC. Pero e bala ta keda den tereno di ATC. Berdugo ke bala. E ta pas'é pa Dori. Dori. Dori ta pas'é pa Clara. Clara na kareda pa ekipo di Uruguay. E ta bira sali, e ta saka un bunita. E ta bai, e mester lora, e no ta lora. I e ta pèrdè bala i rechaso ta bin di ekipo di ATC. Ta bira un tiro di skina. Tiro di skina na fabor di ekipo di Uruguay. Uruguay presionando buscando e gol di empate. Se mira Clara ta cruza e bala pa equipo di Uruguay. Rechazo ta bin. Y no si Nicolás ta carrera pero no por tene bala den wega. Uruguay e ta saka e bala pa Bordugo, ta bula ta dominá. E ta pas'é bèk pa Nicolas. Nicolas pa Bordugo. Bordugo na karera i ta Sosa ta esun ku ta but'é abou. E ta bira un tiru liber. Tiru liber na fabor di ekipo di Uruguay. ATC ganando un pa nada. Gol marká na di 50 minuut. Gloriandre Wendelson Anthony. Tiro liber kobrá pa Esteban Verdugo. Duro riba gol. I ta bira sake di gol na fabor di ekipo di ATC. Saque di gol. Nos ta mira Andri Sosa tras e bala. Ta hasi saque pa Obed Martes. Obed Martes ta pasa e bala na liña pero e ta wòrdu rechasá dor di Jorvel Clara di ekipo di Uruguay. Saque ta bin di ATC. Obed Martes ta kai den pianan di Leon Martin ku ta pèrdè bala ku Miki. Valenzuela y e bala ta bay cay bek seki portero di ATC cu ta Erickson Cooks cu ta bay haci sake largo ta bay cay memey tereno den pianan di Miki Miki pa Raymond Nicolas e ta verleng pa Jornet Clara na careda atencion e ta tira mansu den man de portero Erickson Cooks di ATC. Erickson Cooks ke bala ta saka su ngadona ta bai perde bala duru dilanti den sirkulo sentral ta kai den pianan di Luigi Crestian bek seka Inga rechaso di Nicolas ta bai kai seka Rir Rir Sicilia e tin dos pase pa Inga Inga ta kopa Rir Rir ta domina Inga ke bala e ta gana e bala ta bai laga fleit e ta kai den pianan di Wenderson Wenderson Anthony i pitaso ta bin. E bandera bai alto. Posishon adelantá. I nos ta mira Balochi, Kendrick Balochi ta bai saka e bala pa ekipo di Uruguay. E ta saka su hungadónan, e bala ta bin duru dilanti, e ta krusa e sirkulo sentral kai den pianan di Jornet Clara pa Uruguay. E ta kai seka Miki, Miki e ta pasa e bala pa Jorver Clara ku ta na karera pa Uruguay. Atenshon, e ta dominá, e ta bin aden i ta Obed Martes esun ku ta rechasá e bala duru dilanti, ta bai kai den pianan di Dion Martijn pa ATC. Ku no por pasa e bala bon, e ta sali na banda i ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Uruguay. Nos ta hungando 56 minuut de di dos tempu. ATC ganando ku e skor di un pa nada. E sake ta bini Sosa di ATC, ta kai riba kabesa di Luigi Crestian. Ku ta saka e bala na banda i ta bira otro sake di banda na fabor di ekipo di ATC. E muchanan di Tera Kòrá ta riba. Muchanan di Ibis Heroes. Atenshon, de Jong Martijn. E no por dominá. E bala ta wòrdu rechasá di Uruguay. E ta bai kai den tereno di Uruguay i otro sake di banda na fabor di ekipo di. No, sake di banda na fabor ekipo di ATC. Ta kai den pianan di Rir. Rir ta tira i Mansu. E bala ta sali bira un sake de gol na fabor ekipo di Uruguay. Hendrik Balochi pa Uruguay. E portero di Uruguay ta bai hasi e sake. Hendrik Balochi ta dale duro dilanti. E bala ta cruza y yega den circulo central. Bek pa ekipo di ATC cu ta rir. Nan ta push'é y arbitro no ta pita. E pase ta bin pa Direct Van Vliet. E tin Cecilia riba dje, e ta saca Cecilia. Y e bala ta bai cay pa Marchena. Ta pas'é pa Cecilia di ATC. Pa Inga. Pa Cecilia. E ta bin seca Anthony. Anthony. E ta saca un. No, e ta pas'é. E mes na carera atrobe. Y ta Balochi t'esun cu ta bay ta bay pa defende e bala. E bala ta sali na liña final y ta bira un saque di gol na fabor di ekipo di Uruguay. Nos ta hungando 58 minuut den di dos tempu. Kendrick Balochi ke sake. Raymond Nicolas ta domina pa Uruguay. E ta pase pa Direct Van Vliet. Vliet pa Berdugo. Berdugo e ta saka unu. E ta saka dos. Bunita. E ta bai laga. E so ke bai. I ta Sosa ta esun ku ta pare pero e arbitro ta pita. E arbitro ta pita. I un karchi el ta kai pa Bjorn Cecilia pa ekipo di ATC. I tras e bala nos a mira Miguel Valenzuela Miki pa ekipo di Uruguay. ATC ganando ku skor di un pa nada. E bala ta bai pa Jorfer Clara. Ta sakando un. E ta bira. E no ta pas'é. Awor e ta pas'é pa Nicolas. Pa Vlijt. Vlijt bek pa Nicolas ku no a komprendé hugada. E ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di ATC. I nos ta mira Marchena ta bai hasi sake pa ekipo di Manuel Marchena. Den pianan di Rir, Rir, e ta drai sali pero e ta kai den pianan di Vlijt pa Berdugo, Berdugo pa Miki, Miki ke bala, e ta pasea otro manda di tereno, nos tin Fidanke, Fidanke, e ta los un tiru pero un tiki mansu, e bala ta resulta un sake di gol. El a bai duda awor i e no ta sa kiko ta kebra si sea ku ta tira òf ta pasa, pasa òf ta tira. I bo ta mira kon e bala a bai desviá. E sake di e portero di ATC i e bala ta resultá un sake di banda na fabor ekipo di Uruguay. Rechaso di Obert Martins pa ekipo di ATC. E ta bula e hungador. Otro sake di banda. Joey Balochi pa ekipo di Uruguay. E tin dos hungador a choka ku otro. Obert Martins i Pedro Dori. Despues di awe tin un tremendo partido. No ta un dia costumber di futbol, pero djamars awor, 12, 12 di april, aki lo tin un candela den e ciudad di Rincon. Ora cu Flamingo ta bay enfrenta Vespo, Vespo Flamingo, djamars awor. Y djarason 13 nos tin Young Boys ariba Peru y pa nos cera e siman riba djaweps tampoco no ta un dia normal di futbol ta bira Juventus Vitesse. Atencion bek den partido ATC. Nos tin Reshendrick Frans tras e bala pa ATC. Nos ta mira tres hungador di ATC ta bai dilanti, e bala ta bin duru y nos ta mira cu Sosa ta bai alto. Sosa ke gana e bala, Vlei ta saca pia y ta hay un tiro liber na su fabor. Tiro liber na fabor di ekipo di Uruguay. Nos ta hungando exacto 61 minuut. Luigi Crestian pa Uruguay tras e bala, duro dilanti. E ta bai kai pa Clara, ku no por dominá. Awe ta na kareda, e tin Marchena riba dje. E ta tene bala den tereno? No, e bala sali, e ta bira sake di banda na fabor di ekipo di ATC. Esaki ta bini Marchena ta kai serka Khalil Rir pa ekipo di ATC. Bek pa Marchena, pa Cicilia. Cicilia pa Sosa. Sosa ta saka uno. E no por domina y ta drenta un choke ku Jornet Clara di ekipo di Uruguay. Y ta bira un tiro liber. Tiro liber na fabor ekipo di Uruguay. Nos ta mira Esteban Verdugo tras e bala. Y tambe Jurfer Clara. Esteban ta bini den man de portero Erickson Cooks. Erickson Cooks a dribble. Uno, dos y e ta perde bala y ta bay cay cerca Darrickson Vlijt cu no por domina. Khalil Rir ta cay den pinan di Piero Dori. Rechazo ta bin di Stasi. Bala ta bay alto y Cecilia no por domina. Ta cay cerca Jornet Clara. Jonat Clara ta bringando, e ta saliendo den pianan di Marchena. ATC ta gana e bala. Nos tin Inga, pero e kai den pianan di Balochi. Joey pa Dori. Dori ta lora bira den pianan di Fidanke ku ta dal e bala duru dilanti i ATC ta rechasá. E ta kai seka i na banda e tiru di Jovendrek Balochi. ATC ta defendiendo ku alma i kuerpo. Y Uruguay haci un cambio. A drenta a sali Raymond Nicolas y a drenta na su lugar Mervin. Mervin Desmay pa ekipo di Uruguay y nan ta tras ke score di un pa nada. Gol marca na di 50 minuut di Gloriandrick Anthony. Y nos ta ripiti pa bosnan, e fanaticonan di futbol, cu djamars awor no ta un dia normal di futbol, djamars awor nos tin e candela aki na Rincon, Flamingo a enfrenta ekipo di Vespo. Aki na Stadion Antonio Trinidad bo mester ta pa presencia e partido y pa bo wak e golnan multipass Toshiba. Y bek den partido ATC Uruguay. E sake di ATC ta bai kai den pianan di Uruguay. Fidanque ta rechasa. Ta kai seka Jurver Clara. Clara, Clara. E ta lora, pero e ta kai den pianan di Marchena. Marchena pa Rir. Rir na karera pa ekipo di ATC. E ta pas'é pa Sosa. Sosa ta bai e ta avansa. E tin Christian riba dje y ta dal den pianan di Christian. E ta bira. Sake di banda na fabor di ekipo di ATC. ATC ke sake, ta kai serka di Jon Martijn. Martijn, Martijn, i e ta pèrdè bala ku Christian. Ta bira otro sake di banda. E sake ta bin pa Martijn. Ta bira un sake di banda na fabor ekipo di Uruguay. Vlijt ke bala den su poder pa Uruguay. E ta sakea pa Berdugo ku ta verleng pa Clara. I rechaso ta bin di Andry Sosa. E bala ta bai laira pa ekipo di Uruguay ku no por domina. I Balochi ta rechasa ku kabes ta kai pa Mervin ku no por domina. I ta bin rechaso di Reshendrick Frans. E ta bira un tiru sake di banda. Sake di banda na fabor ekipo di Uruguay. Fidanki ke sake. E ta bira un tiru liber na fabor ekipo di ATC. Ora ku nan a derumbá e hungador Yulimar Stasi, nos a mira Obed Martins tras e bala pa ekipo di ATC, ta dale duru dilanti i Deon Martijn ta purba rechaso ta bini di Vlijt, Vlijt den pianan di Vedanke i ta Sosa ta esun ku ta verlèng, Luigi Crestian ta ta dominá pero ta telemanda e portero Kendrick Balochi ku ta dal e bala duro dilanti. Mervin na karera pa ekipo di Uruguay na banda. Por poko ekipo di Uruguay ta empatá e partido di Mervin Desmey. Oki ku ATC ke saki den pianan di Marchena pa ATC. I Duyan Martijn ta purmon di dominá, pero e bala ta sali na banda. E saki ta bin di Vlei di Uruguay pa Jurver Clara na kareda. E tin Inga riba dje. E ta logra sali. Bunita, e ta bai. E no ta krusa. Awor e bala ta bin lastrá. E ta dere e bala. Jonet Clara i e tiru mester bini haltu riba lata. Uruguay ta purbando. Uruguay ta purbando di tur manera. I ketu bai te muchanan di Tera Kòrá, Mundo Nobo ta riba ku e skor di un pa nada. I awor aki e portero Erickson Cook sta na suela di ekipo di ATC. E fanátikonan di futbòl reservá bosnan dia djamars awor 12. E kandelanan di Vespo ta bai enfrentá e Flamingo. Flamingo e muchanan di Nikiboko. I djarason awor Young Boys Peru. I pa sera e siman e no ta sera riba djabièrnè ma djaweps dia dieskuater Juventus enfrentando ekipo di Vitesse. Pitazo di arbitro y ATC ta bay haci saque. Andry Sosa duro dilanti. E ta cay den pianan di di Kalerir cu no por domina. Y awor ki ta bin nan ta derumba e hungador Pedro Dori. E ta bay bira un tiro liber na favor di ekipo di Uruguay. Nos a mira Luigi Crestian ta posiciona su mes tras de bala. Luigi Crestian ta bin ke sake duru y e portero ta sali. Rechazo ta bini di Bjorn Cecilia. E bala ta bai bira un tiro di skina na fabor ekipo di Uruguay. Nos tin Esteban Verdugo tras e bala. Atenshon, Uruguay ta buskando, Uruguay ta purbando. E bala ta bin, e bala ta wòrdu krusá i gol! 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 Multipost Toshiba! Ora ku Esteban Verdugo ta saka e corner i ta Jurvel Clara ta esun ku ta deposit'é den gol i e empate ta bini uno uno. Uno uno e partido y awor aki ATC ke sake. Yon Martijn. Back den pianan di ATC. Yon Martijn ta saka uno bunita. E ta lora. E ta pasa e bala pa Inga. Back pa Marchena. Marchena ku ta dal e bala duro dilanti pa Anthony ku no por domina. E ta kai seka Berdugo ku ta lora sali bunita. E ta bai. E ta dal e duro dilanti. Back pa Marchena di ATC. Pase pa Martijn. Martijn di ATC, e ta saka un, e ta lora. E ta pas'é pa Inga. Inga tambe ta lora den sirkulo sentral. E ta habri wega na e banda robes ku Obed Martes na karera pa ATC. Atenshon, Obed ketu bai. E ta choka ku e hungador di Uruguay. Y Uruguay ta logra empata e partido na 71 minuut di e di dos tempu. Gol multipos Toshiba. E partido ta continua. Uruguay ta perde bala cu e hungador di ATC, pero ta bira un saque de banda na favor ekipo di Uruguay. E saque ta bini y ta Stasi ta esun cu ta rechasa y arbitro ta pita cu un tiro liber na favor ekipo di ATC. Nos ta mira Reshendrick Frans tras e bala. Ta dale duro otro banda di tereno pa Dion Martijn. Y arbitro ta ta waya bandera y ta indica cu tin un tiro liber na favor di Dion Martijn di ekipo di ATC. Y nos tin Michel Linga, Michael Linga tras e bala pa ekipo di ATC. E ta bai dale bala, e ta dale y rechazo ta bini di Joendrick Balochi. Ta kai den pianan di Jurfer Clara. Ku ta dale duru dilanti. E otro ruman Clara na karera. Jornet Clara. E tin Marchena riba dje. Jornet ta dominá. E tin ku krusa. I e ta pasa e bala i ta Julimar Stasi ta saka e bala i ta bira tiru di skina na fabor di ekipo di Uruguay. Uruguay ta preshonando ketu bai. I ATC ta bai hasi kambio. Nos ta mira Cecilia ta bai bandoná e tereno. Bjorn Cecilia i ta drenta Roderick Martina. I tiro di skina na fabor di ekipo di Uruguay. Nos ta mira Berdugo tras e bala. E arbitro ta papiando ku e hungador ku a kaba drenta. I e ta bek na karera. I parse ku e tin ku kita su pirsenan kompletamente. Sumamente peligroso. I nos tin un otro kambio. Ta bandoná e partido Marion Marchena i ta drenta Amir Obispo. Atenshon, Uruguay ta bin ke bala, Verdugo ta krusa i ta rechaso ta bin di Reshendrick Frans i ta kai riba kabes di Miki. Otro rechaso i hungador bai suela. Hungador di ATC bai suela. Y otro tiro di esquina. Y nos ta mira un jugador di ATC ta subi tereno. E bala ta wordo cruza di Uruguay. Y rechazo ta bin di Frans. Ta cay den pianan di Gloriandrick Androny. Atencion. No, esaki ta Khalil Rir. Atencion, e ta pas'é pa Martina. Martina, no por pasa e bala y ta Obispo ta esun cu ta dale den curpa di Fedanke. Y Rir, atencion, ATC. Tiro liber na favor ekipo di ATC. Y un Adolfo Fidanke a drenta Rir hopi duro. Te aki nan nos ta tene sonido. E hungador di ATC Khalil Rir ta keyando di dolor. Un hugada hopi fuerte di Rowensley Fedanke. E arbitro a djis pita pa tiro liber. ATC ta purbando pa bai ariba. E partido ta empatá na unu. Unu pa ATC, unu pa Uruguay. Gol marká pa ATC na di 50 minüt. Gloriandrick Anthony i na di 72 minüt. Jervel Clara ta empatá e partido pa Uruguay. I awor ki tras e bala pa ATC, nos ta mira Reyshendrick Frans di ATC. E keeper ta pone un barera di dos hòmber. I tin un pushamentu den doelgebied i e ta yama e hungadornan Luigi Crestiani, Obed Martes. Rechendrick Frans bati esey y e bala ta bini. E portero! Tin un ganador na suela. Tin un ganador na suela. E partido ta detené. Un lekshon hopi grave riba tereno aki. Un leccion basta grave aki. Parse un ador Wensley Vidanke. Y awor aki referee ta pasa e bala pa e keeper. Y e keeper di Uruguay ta basa e sake duro dilanti. E bala ta dribble kai cerca ekipo di ATC. Y referee ta pone un tiro liber na favor di ekipo di Uruguay. Y nos ta mira Esteban tras e bala pa ekipo di, no, Luigi Crestian tras e bala pa ekipo di Uruguay. Uno uno e partido. Luigi Crestian den man de portero Erickson Cooks di ATC. E bala wòrdu saká di Erickson Cooks. E ta kai den pianan di Obispo. Pero e no por dominá. E bala ta bira un sake de banda na Uruguay, a favor di Uruguay. Y Fidanque ta back den partido pa ekipo di Uruguay. Sylvander Balochi ke sake. Y rechazo ta bin di Sosa. Y otro sake di banda. Y otro sake di banda. Sin Balochi ke sake, e ta sake bala duro e ta kai den pianan di Dori ku no por dominá i ta Clara ora ki ta promé di dominá pa ekipo di Uruguay. Jonet Clara i rechaso ta bin di Inga. Inga na kareda pa ekipo di ATC. E ta pasa e bala duro dilanti. E ta dribla kai serka Christian di Uruguay i ta Gloriandrick Anthony. E ta pas'é Roderick Martina pa Anthony. E ta pas'é pa Rir. Rir, Rir ta pas'é pa Martina ku tin ku krusa. E ta krusa i portero ta rechasá e bala i Frans ta hera e bala ta kai serka Obispo pa ekipo di ATC. E atake no a kaba. Roderick Frans e ta i e ta pèrdè bala ku Berdugo. I ta Jornet Clara, Dion Martijn ta riba dje di ATC. Clara ta gana e bala pa Uruguay. E ta pasa e bala duro dilanti. I e bala ta dribble, dribble sali i ta bira sake di gol na fabor ekipo di ATC. I di un adó na suela di Uruguay. Nos ta hungando 82 minuut y mei. E segundo tempo. ATC 1 y Uruguay 1. E pitazo di arbitro, e saque ta bin di ATC, duro dilanti. Y Rier ta purmó di dominá, pero e ta Miki ta esun ku ta rechasá ku kabes. Ta kai den piena di Jornat ku no por dominá. E ta bira un saque di banda na fabor di ekipo di ATC. ATC ke saque di Dion Martijn. Rier ta purmó di dominá, pero ta kai serka Clara. Clara y ta Rier ta gana di ATC. Y Luigi Crestian ta esun ku ta gana. Clara un bia mas. Y ta Verdugo. E ta dale duro dilanti. E ta buscando e otro Clara cu ta verleng pero ta e portero di ATC, Erickson Cooks, ta gana e bala. Ta haci sake. Obed Martes na careda pa ATC. E ta dale pa Obispo. Y e bala ta dribble sali y ta bira un sake di banda pa ATC. Y Martes ke sake pa Anthony. Anthony ta bringando cu Christian. Y bala ta ketu bai pa ATC, sake di banda pa ATC. Sake ta bin. Rechaso ta bin di Jovendrick Balochi, Inga, Inga ta pasa e bala pa Deyon Martijn, Martijn, e ta bai, e ta purba mori avansa, pero e tin Berdugo riba dje, e ta lora, e ta dribble, e ta domina, e ta pas'e pa Inga, pero ta Sosa na kareda, Sosa ta drenta, Sosa, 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 y ta rechaso ta bin di Tyrek Zandvliet. Y otro un karchi el ta kai. Y Kendrick Balochi tras e bala pa ekipo di Uruguay. E portero e ta bin ke sake. Ta kai riba kabes di Dion Martijn di ATC. Ta bai seka Miki. Miki ta pa Direction Vlijt di Uruguay na kareda. Atenshon, e ta purba, e ta bai, e ta bai laga Martina, pero ta Dion Martijn ta esun ku ta gana e bala pa ATC. Ta bira un sake di gol na fabor di ekipo di ATC. Erickson Cooks ta pone bala abou pa Andry Sosa. Sosa ta pas'é pa Dion Martijn. E ta saka e hungador bunita. Bek pa Sosa. Ta pas'é pa Martina. Martina ta lora, e no por dominá. E ta dominá, e no por dominá. E ta pas'é bala, e ta kai den pinan di Luigi Crestian di Uruguay. Bek pa Berdugo. Berdugo pa Mervin. E ta tira! I na banda! Na banda! Uruguay purbando, Uruguay presionando, pero sin resultado. E sake di ATC di Andry Sosa e ta bai kai serka Mickey ku ta kai den pianan di Fidanke. Bek pa Mickey, Mickey na kareda. Mickey ta bira. ATC ta gana e bala. Gloriandrick Anthony ke bala den su poder. E ta dale duru. Reushendrick Frans na kareda. Atenshon. Amir Obispo. Amir Obispo ke bala pa ATC. E tin ku sak'é. E ta pas'é. Bunita. Di takoncito e bala ta dribble bira un tiro di skina. Ekipo di ATC. ATC tambe ta presionando ki nan ke bai ariba. Nos ta hungando 87 minuut. Di e di dos tempu. E bala ta bin aden Frans y rechazo ta bin di Balochi. Bira un saque di banda na favor di ekipo di ATC. ATC purbando. Uno uno e partido. E oloshi ta sigui kana. No falta muchu mas. E muchanan di Tera Kòrá ta brinkando. I e bala ta bira un sake di gol na fabor di ekipo di Uruguay. Hendrik Balochi ta bai hasi e sake. Uno uno e partido. Atenshon, Balochi ta basa e sake. E ta dale den banda drechi. Gana pa Clara pero rechasa pa Amir Obispo. E ta bira sake di banda na fabor di ekipo di Uruguay. Clara ke sake. Na kareda nos tin Dori. Rechaso di Sosa. I e ta bira sake di banda na fabor ekipo di ATC. Obed Martes ke bala den su poder. Ta bai hasi e sake. E sake ta bini duru dilanti. E bala ta wòrdu ganá di ekipo di Uruguay. Sosa ta rechasá pa ATC. Dori ta kòp e bala pa Jorge Clara i ta bin un pushamentu. I ta bira un tiru liber. Tiru liber na fabor di ekipo di Uruguay. E bala ta bin, e rechazo ta bin di tiru. Ta pasa leu for di porteria di Erickson Cooks, ekipo di ATC. Sta hungando 89 minuut di segundo tempu. 89 minuut. Tiro liber na favor equipo di Uruguay. Se mira Mervin na carrera pa equipo di Uruguay. Y e assistant referee ta waya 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 bisa cu e bala ta na favor equipo di ATC. Y ta bin otro un cambio. Otro un cambio di Uruguay. Ta ba Direction Vleit y ta subi Roman Enriquez. Y practicamente Oloshi no ta conta mas. Ora a yega, awor ta tur cosa den man di arbitro Arthur Josefa. Atencion, ATC den plan di atake, ta perde bala. Ta kai den pianan di Miki. Shervin na kareda pa Uruguay. I ta Erickson Cooks di ATC tin e bala den su poter i e ta saka e bala duru dilanti. Nos ta hungando kuater minuut adishonal, kuater minuut extra. I tiro liber pa na fabor di ekipo di ATC. I Rejandrick Frans, alias Tutu, ta tras e bala pa ekipo di ATC. I nos tin kuater hòmber den liña. I Rejandrick ku un tiru i e bala ta wòrdu rechasá i desviá dor di Luigi Crestian. I ta bira tiru di skina. Tiru di skina na fabor di ekipo di ATC. ATC ta presionando. Nos ta hungando den minuutnan extra. E bala ta lora bin. E ta kai den pia di Dion Martijn ku no por dominá. E ta pasa roba e bala bek di Miki. Dion Martijn, atenshon. E ta pas'é pa Martina. I e bala ta pa ATC, sake di banda. Martina ke sake pa Rir. Ku no por dominá. Ta kai den pianan di Clara. Clara ta rement'é duru dilanti. Nos tin Mervin Desmey na kareda pa ekipo di Uruguay. E ta bai. Sosa riba dje. E ta dominá. E ta saka Sosa. I Sosa ta gana e bala pa ATC. Sosa na kareda pa ATC. Atenshon. E bala ta kai den pianan di Obispo i sake di banda. Obed Martes no por a dominá. Sake di Uruguay. I Joendrick Balochi ta dal e bala duru dilanti. E bala ta kai den pianan di Yulimar Sasi. Pasa pa Dion Martijn. Dion Martijn, Roderick Martina. Tin Bordugo riba dje. E ta pas'é Dion Martijn. Ketu bai. Ta lora sali bunita. E ta dribble. E ta den sirkulo sentral di e tereno. Ta pas'é pa Obispo ku ta na kareda i ta. Sake di gol. Sake di gol na fabor ekipo di Uruguay. 1-1 e partido. Tur dos ekipo ta buskando e gol. E gol di viktoria. I nos ta bai mira e sake di parti Uruguay, Kendrick Balochi. E sake ta bin di Uruguay, e bala dal duru dilanti e banda derechi di e tereno. Ta gana pa Jurve Clara. I ku no por domina. E sake ta bin di ATC, Andre Sosa, Anthony, Anthony, Anthony. I ta un tiro liber den su kontra. I Uruguay ta esun ku ta saka e tiro liber. Luigi Crestian. Luigi Crestian ke ta bai pa Uruguay. E ta pas'é, e ta kai den pianan di ATC. Dion Martijn. E ta bot'é pa Khalil Rir. Atenshon, atenshon. ATC na karera. Khalil, Khalil, Khalil. E tin ku krusa, e no ta krusa i e bala ta sali. Tur kos ta den man di arbitro Arthur Josefa. Saque de banda de parti Uruguay. Nos tin Fidan ke tras e bala. Ta bai haci saque pa Uruguay. Y pitazo! Final, final de partido. ATC Uruguay. Y uno pa ATC na di 50 minuut cu gol di Gloriandre Anthony. Y na di 72 minuut nos tin gol di Jorver Clara cu ta empata e partido. Y nos ta bek djamars awor. E ekipo di Flamingo ta bai enfrenta e Candelanan di Rincon cu ta Vespo. Wak pa botey. Y fanaticonan di futbol, bonochi. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria dos. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 2022. MCB ta i ke tu bai, 60 aña bo ban ku ami. yena ku hopi amor. FCB 60, ta pa selebrá. Nada studia, kumpra outo, traha kas ku FCB. FCB 60, ta pa selebrá. Nos tin bo konfiansa, sigui konta ku nos. FCB. Ku hopi apresio pa e pueblo boneriano. FCB. Un vishon di generashon pa generashon. FCB. Rumbo pa futuro, huntu progresando. FCB 60, ta pa selebrá. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Fundashon Wega di Number Boneiru ta selebrando 30 aña di eksistensia i ta parti bòshi premio! Pa partisipá ta super fásil! Ora bo kumpra sinku dòler òf mas di number, Bo ta haña un kupòn, yen'é, tir'é den buzon i kla ta! Bo ta den telefòn selular, iPad, laptop, plaka kèsh i esei no ta tur kos, un outo Nissan Kicks nobo nobo! Bo ta riba diesocho aña? Kumpra bo number pa bo tambe ta den! Hahaai! Ami ta den! Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é!